manúic, añára beggún jahade añára Arkan loiyum, loiyum, hámaká zaiyum, hámaká zaiba né incállah? Aró zure. Incá. Boro boro incá. Incá. Naraye takbir. Allah kobul gorouk, amin. Há. Hosot faiyé de. 700, hár báiye 700, hodin tulo, hár wan bul kingoi, mane wan sat kingoi, fot za, nailon za, ho za, fot za, lenda za. Ho za asé hísab nai. E beggún za, za, lenda za, fot za, omuk za, somuk za, iza kingoi. Kinte kinte bazarot giyé kiniyóre óder bosta furai félaiye. Hon kinne? Bosta furaiyóre muk baindé de sók. Ek duror mazé uggwá bas aiyér, قد قتل محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Boro gori hoó, sallallahu. Abar cúnedde bosta beggún boijjé óiye, hoóde Rosulore moidanor mazé cóhid gora giyé, Rosul bóle moidanor mazé lóri zargói, nakam ói zargói. Hozorote Saad Salami sodore zibattú mal kinné ibáre hoódde, ó sodor sáb, one ekkán gorí añár hotá ekkán fúniba né? Onottú zedún mal kinné, mal ín beggín one Koksbazarottú, Boddor añárottú ze hísab ze dore ano, añáre diyé de dóronor, one ze dore kino e dore ekká wafes loiba né, añáttu los óile guná roile, one loiba, loiba né, loiyum, loile onottú añí tiya no loiyum, inora oinno mal kiniyum. Subhanallah, boro gori hoó. Naraye takbir. Enottú mazé Hozorote Saad Salame hoódde, ibáre hoódde loi félaiyum. Ya, e sodore diyum de din dóri así, loi félaiye. Añára gune loibo né ya? Óra tottú sók no accíl, gorur mala accíl niki? Tin din bade fírai dite accíl, za loiyum. Fírai lo né? Zodi honó sodor ekbar ekkán fírai loiyo, tuñí sodori, 30 bosór sodori tuáñr kobul óiye. Alhamdulillah hoó. Fariba né incállah, mila sodori gorí? Fírai loiba né, fírai loiba né? Fírai loibolla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Tóile enottú mazé ai Hozorote ya aró moulovi sáb faile zuk gorí de de. Moulovi sáb hoór ekkán saile zakir no huzur, no huzur, onottú dola zar asé na bái? Añára ono huzur no, one, añára geila din one, añára ono sini no, onolla dor asé na. Ó bazi, íbar añáttu beci dor lage. Zibar dor asé na, hoór dibe, bañr dit baza dibi di. Ó dam dora thík gorí hodún dibi de hoó. Onottú lam no loiyum. One 5000 diyo na. Ó, foñce lam no loiyum, 5000 te kúci, 2000 no loi, añáttu dor gorí dibo. Loi aiyé de. Ar sodor hoódde, "Ó, hodún di loi din, añáttu accíl de no né." Ó bái, añáttu lam no goré bóle, 5000 loi de lam no goré bóle. Ó, zodi añáttu 1500 dile hoó na. Subhanallah, boro gori hoó na. Te ór gori diye né? Ór gori diye de no né? Ó sodor ol, التاجر الصادق الأمور مع الصديقين والنبيين والشهداء. Ze sócca sáda sodor óile, e sodoror hácor óibo de nobi ólor fore. التاجر الصدوق الأمين مع الصديقين والنبيين والشهداء. التاجر الصدوق, التاجر, ar uggwá hádisor maze, التاجر يوم القيامة فجارا, sodor óile fázer fujjar ólor fore tulibo, ziba 30,000 tikka, 3,000 tikka malore 30,000 hoibo. Hoó né endilla? Hoó né? Aró zodi maiya sodor ól ótto, iba Dubai ola né ki Amerika ola? Ibar asóre óile beklo ola, tóile iba hámaká zama Amerika ola, ibare thík faille ham óibo. Allah surot to zeri, yar age tuka porda lagiyo, ibare hálam mare ke, ibare dase to porda de kúli to maze babi. Babi dale izzot, hálam dale izzot. Hálam dale izzot. Ite hoódde hálam mare ekká osta gorí bida gorí di, babi loi kéla cúru gorí. Hé, goré ki no goré re báiyo? Ei, añár ma hálal, hóbordar, Allah tuáñre hefazot gorouk, amin hoó. Tóile 3,000 tikkare 30,000 hoiye, dubar tiya de, dubar thénguri tiya de, mogor beçaiye te no zane. Thénguri tiya de duk gorí. 30,000 hoó, 2,000 no homabi ne? 2,000 no homai loi félaiye. 28,000 tiya dile, dile. Undu zai tar ek jon hoile, hodún dile, hoó de 28,000. E ki húbuhú e rong, e kumpani, e ki añí kuan ne 2,500. Uf. Hola mele mele fire fabi ne? Ana Allah sa aga solot de, hollar age de. Endilla durai bari habi de. Allah añáráre maiya fuain marketot za bon gorí de, amin hoó. Aró boro gorí amin. Hotá kiyal asé ni? Saad Salami Maulana. Fírai di, fírai di baade, eddúr dhal toluwar loi, Dhal loiye, toluwar loiye, lawai tama loiye. Ó hure Modina, e cúndor 40 bosór, 40 bosór baade biya goríbo de hure Modina, Modinar basá biya goríbo de. Endilla biya sári diyóre, lara doluwa deha no gorí, neka no gorí, dhal doluwa, endilla biyar fas gora bazar kinné de, inore fura de jihadot giyé de, inore hoó de mujahed. Ó Arkanor mujahed ól, ere mujahed bana foribo. Ó bái ól, añárar bou, bou cúndor óile, hure Modinattú cúndor óibo né? No óibo, incállah. Tóile hísabe añára bekkúnore endilla cóhid jozba loi zaibálla Allah bekkúnore toufik dan gorouk. Aró boro gorí amin. Bái muhtaram buzurg dosto, ekkán hotá tóile fúno. Abdullah bin Ansar uggwá boro sahaba, moro ziba fúno. Ei যে, দাদা, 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 ziba fúno. Boiyo, boiyo, boiyo. Tóile Abdullah Ansari, ki Ansari? Abdullah Ansari bóle, Nobil bóle, añí beci lamba no goijjí. Tóile Rosulor fisé nomaz fore. En hoiye, "As-salatu miftahul jannah." Nomaz foille jonnotor sabi. En hoiyóre, tóile ki goijjé? Hádis boyan goijjé, hádis ibá hoçé hoiye? Bibire hoiye, e nolor, bibire hoiye, bibire hoi baade tóile jonnotor sabi nomaz, nomazore nomaz dile fora foribo, onottú tokbir ola Rosulor fisé fora foribo, añáttu awwal wokto fora foribo. Ó bái sahaba ólor bouwain nomaz ekka ekka foijjé né beci foijjé? Gorot za hoiyóre ar, mogor duno zonottú nomazor hoor asé de zura. Hozura, ek zura, duizon manúic ek zura hoor, nomaz fore de hoor eri. Toi Rosule bóle, foila cúrur maze Rosulor beçaye findiyóre, Rosulor fisé nomaz foitto zagói. Nomaz salam firai mottor, bibire kuwai diyóre, ibá gañtot fori táke, gañtot fori tákiyóre, beçire bouwore de asé hoor findiyóre ibá nomaz fore. Awwal wokto nomaz fora fa zaban, beçiye jonnotor bou, jonnotor sabi laf faban, añíyo jonnotor sabi laf faban. Rosulor fisé nomaz foribálla sóre sóre, añí zagói nomaz fori mottor. Abar to tará nomaz ekka ekka foijjé né beci foijjé? Enottor maze Hozorote Abdullah bin Ansar bóle, nomaz fori mottor añí zagói, sahaba keram ól hodine dekíyore, Rosulore hoó de, "Ya Rosulallah, Abdullah Ansari munafek folla, one nomaz foriyóre, fummikká salam firai firai de, añára to one sóra dile 14 din asán de, keén kúci lage. Abdullah Ansari nomaz fori mottor de, one cehara uzu no sai, tóile one de asé mane ki, one munafek óibo, one din fore dibo, uzur añí order do, añí ibáre dom goddon loi félaiyo." Subhanallah, boro gori hoó. Enottor maze Hozorot Rosule hoó de, "Na, na, ibáttu hono somosya óiye de, ibáre ekka forikká gori sai." Sahaba tun loi gorot giyé. Gorot de Abdullah Ansari, maik hom mater de né? Abdullah Ansari. Mater ni gada de? Sina gata ner. Abdullah Ansari, ekbar, duibar, tinbar dahaiye, no mater, Rosul aiyar goi. Yá mate kiyá no fare? Ó nomazor hoor zamaiye findiyóre gorot fori táikke, bouwore hoor findai awwal wokto nomaz fora diye, nangar hayotor maze mati no fare de, Rosulor salamor juwab di no fare. E zettor maze giyé goi, bou toratori nomazor salam firai, hoorgán camire findai, "Ó cami, añár Rosul aijja gorot añáre dhak maijje de, añáre no kiyá matila, ó bibi, keéngori matiyo, nangar hayotor salamor juwab keéngori diyum?" One toratori zo, bou de ar fototte Rosulor muntu oliyóre, izzot ola maincóre fisóttu dhaka fare né? Dhaka fare né? Hono uzurore dhakato, noile, "Ó uzur, uzur de, e moloi, ó moloi." Dhaka né? Moloi ibá 12 bosór fori moloi de. E moloi guta mar fangoi dhaka de. Izzot ola maincóre fisóttu dhai no fare, nor fori dhai no fare, incállah. Ar zehetu uzur, añára bafore dhahaile, "Oba, oba," en hoibe né, "Abbu, abbu." Fisóttu za, "Baba, abbu, keén asó?" Fisót muntu zaiba, Hozorote Rosul sahaba muntu zai, "Ya Rosulallah, wa alaikum assalam, onor salamor juwab di no fari de, añí lendar halote garat fori accílam de. One añár gorot táikto gila de, onor gos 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 za gorot de, gorot giyé, zai sar de, hoó de tui nomaz fori añí kazot goi." Tóile uzur añí kazot goi hoiye mottor, Abdullah ibn Ansari bet bet hañder. Hañder, hoó de one hañder kiyá, "Ya Rosulallah, añí no haindam na. Añár gufoniya hoté zodi honikka no zainto, añí wasiya táile onor fisé tokbir ola nomaz foijjí, añár bou awwal wokto nomaz foijjí, añár duizonottú zura hoor, añár ekka surot goijjé de, ekzon nomaz foille ekzon darat fori táiktam, ar ekzon nomaz foille ekzon darat fori táiktam. Ó Rosul, Onor bicí nomaz fora toratori aiyé goi, añár bouwa garat tori roiyé. Añí hoór din kuwa bari diyóre bouwore di, añí garat tori tar bouwore aijjó ottu nomaz fora di de. Allahu Akbar, zure hoó. Naraye takbir. Allah kobul gorouk, amin hoó. Enettor maze Hozorote Rosule hoódde, gat uggwá dahá der gorór maze, maiyafuaine morotfuain no far. Aiyóre Rosule dunu sukor faní bair gorí, neeli agar gode Hozorote Rosulor Abdullah Ansari barai der, zaite zaite uggwá bole Yuhudir Ansari, Yuhudir góror hañsattu zar, Yuhudir uggwá boro bicí hazu gode, hazu gula ratta zori fore duwa, duwa gura gura hazur feñça tugiyé de, hazur feñça tugiyé de son maze Yuhudir fuainda lafte Musolmanor fuainda fai, tará dunu zagare thára fidare de gasor loi bandi ze. Subhanallah mone gorí hoó. Ela Rosule zar, Abdullah Ansari zar, Abdullah Ansari re dekté ar un fua dunu ama nam muk kera sira félaiye, gasor ar guale gorí félaiye, hone deibo buli. Bafe, bafe deibo buli. Tóile Rosule hoódde, "Fua, tuáñra haré fua?" Hoódde, "Huzur, añára óilam Abdullah Ansarir fua." Subhanallah, boro gori hoó. Abdullah Ansari hoódde, "Onor fua né?" Hoódde, "Huzur, ói, aijja 3 din foijjonto, 4 din foijjonto añár góror maze óin no zole. Añár fuaindóre hána di no fari, añára zurattú hoó dui zura zurai no fari. Etolla feçor kidaye bukke tái no fari. Yuhudir házur gasor maze zojja gula hái baicce de, tukai buli hosur gori aicce buli hoi bandi de. Huzur, añár fuain uggwá 2.5 bosóijja, uggwá 3 bosóijja." Hozorote Rosule hotá fúniyóre aró hándani bec ói giyé goi. Eddurór maze hándi hándi Abdullah bin Ansare hánder, Abdullah Ansare hánder, Rosule hánder, Mosjide Nobowit zai hoódde, mor mosjidor sáhaba keram ókkol honnúa asó, añár sókor faní fúci loiya honó ekká asó né? Subhanallah, boro gori hoó. Añár sókor faní loi honó ekká asó né? Hozorote Siddik, Hozorote Umar baádur duñri giyé. Ya Rosulallah, añí loiyum deri. Kiyá? Ítara tháijje de, Abdullah Ansari ekká saigge tugiyé, Rosulore noóile maijje, noóile dóro hotá hoiye. Rosule tolla hándedde, tóile ze maijje taré maille Rosulor sókor faní fúcce ba no óibo. E hotá kéyal goríyore, Hozorot Umare hoódde, "Añí faijjum de ya Rosulallah." Siddik Akbore hoódde, "Añí faijjum de ya Rosulallah." Hoódde Rosule hoódde, "Ó Umar, Siddik Akbor, onora no faribá, onora no faribá, ítara to gorib manúic." Hozorot Usman Goni hoódde, "Ya Rosulallah, añí fúci faijjum deri." Allahu Akbar, boro gori hoó. La ilaha, la ilaha, zore la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu. Hozorot Umar hoódde, "Ya Rosulallah," Hozorot Usman Goni hoódde, "Añí fúci faijjum deri." Hone hoódde? Usman Goni, Goni mani tuáñgor. Usman Goni hoódde, "Añí faijjum deri." Hozorot Rosul de, "Usman, Abu Bokor aiyér, Umar aiyér, Ali aiyér. Añí honikkar uzu sai no táki. Añár sókor faní fúci loiya tui Usman abi ne, añí sai sai roi de Usman. Tui sókor faní fúci faribi de, ar kiyó no faribi." En hoiyóre Hozorot Usman Goni tolla hoódde, "Ó Usman, añár hoilla façi giyé de, onora munafek katte de Abdullah bin Ansar, nomaz fori mottor sorom dile Rosulor sehara no sai zagói de, onorattú ocánti laiggé de, tar górot saigge geilam de, failam de, ítara en gorib de, en gorib de, duizonottú ezzura hoó nomaz foribar, ezzone lenda te garat fori táile, añár bice jamator sáte nomaz foribálla buli aiyé. Ibá toratori salam dira gele hoór din kuwadi bou dile, ibá garat fori táke, endilla gorib de gorib hone hoór, hoóror gorib, hánar gorib. Aijja tar góror maze 4-5 dinor sulat ondore no fare de. Uggwá 2.5 bosóijja, 3 bosóijja gura fua, engori de asé mane, bukkor tala tái no fari. Yohudir házur gat tala házur háito giyé de. Yohudiye bandi ijje de, Nasara Yohudiye Israel uniriya bandi ijje de, en handa hander, en handa hander. Añár hoilla façi zar, añár sókor faní rai no fari. E Usman, e házur bacca Yohudittú kini ora, añár namor maze okto gori hone di faribi, ze kini di faro, ibá añár sókor faní fúcce ba no óibo. Subhanallah, boro gori hoó. Naraye takbir. Naraye takbir. Naraye takbir. Bái mere muhtaram, Hozrot Usman Goni hoódde sola zai, zaire hoódde Yuhudire hoódde Yuhudi, hon tuá hon no asó né, ei gas hon besiba né, olak duar gas nati futiye boi zende fari haibar dendila gas añí besiba né? Besiyum né? No besiyum. Hoódde no besiyum. Usman Goni hoódde Yuhudi beci tiañ diyum, beci tiañ diyum. Beça to biri giyé, hoódde beci tiañ dile beci kene hoódde, añáttu bout gas asé. Bouwore hoódde, "Eriya, Usman Goni nibo, beci tiañ di kinibo, one beci felaile gom óibo holla." Ei hoiyóre hoódde besiyum, besiyum. Usmanottú uggúa endilla endilla 100 gas, yáttu dami dami gas, 100 gas ola uggúa bagan asé, 100 bagan zodi añár uggúar gasor bodolat dile gas ibá besiyum na. Subhanallah, boro boro hoó. Hozrot Usman hoódde le, ya, hare hoódde keranir hoódde lek, añí loi félailam saindor dóri hon loi de, leke decót maze Yuhudire hoódde, Yuhudi. Aijja añár nobir sukor faní zadde, e nobir sukor faní kúci golla 100 bagan no, endilla Usmanor zedún sompotti asé, bekkín diye liye gas ibá kini loitam. Tor Rosulor sukor faní añí fúci loitam. Subhanallah, boro boro hoó.